Mwite tutumaina nero mwite tekende gituki. Kuripoteri Ndizi TV korwe county ya Kisii Rithane Josephat Amesi. Ekiombe kia raganga CBO nigo kiago keiro bokoreri bwabo kurwa chingaki babete bagucha muna uchaka kurwa bosemya guchiase abantu igoro yo kwegendereria ase amagimabo korengana n'abanyakiumba abo nigo batebire nawe kabono babire bakwigora chinsegenye ekyo kirengete gokonya abatakanwa abasae abasubati nabo igo abantu bamenyete no boremere ko bakonya nabarabo kwegendereria ase amatukari bose muri Keito Frida Keruboni gatwarganire ti roboti urwa senchira yobwagare. Ekiombe gia bototori rumaraganga CBO nigo kiagokeire obokoreri obuya anene mono ogokina kwabo ase egekeba beire amo korengana no munyakerogo nigo ekiombe kyo gia chagete omwaka bwekiri 2019 ase goikabono igaba twalire abanyakiombe emia eyemone 30 gia chagete kitariki 5 8 mwaka 2019 tuwagendere ne kyombeke naende nigo tuwaligireti tukaroba kongo butogwetera tukateba ngatika toji chamu une kyombe erinde erito ungane tochake kokonyana intwa seintwe tukamanya gusuka tuwa tukatebe toko chaka ji project cyoko nyara gukora ikeneke erito nyako tokwegendereria aba minto bara iga bateba gustabu ati none ngombe twarusie bese twa mokonya ugure ngombe eria yakera ona kwira ni bese ikinja ikende Gokwana no munyakerogo o Women Group Hudson Nguya nigo aererana kibacha gete nabo igobu nabaegendereirie abantu bane bale 20 igo twarengeretie ko chamo ekero twarochenga ntubwate obokongu esengenjo monto yo motori kunyara gokora tugachaka ko kubumira na kire wiki erinde twaruchibesa chiri tugachigacha twagendereire tugaika tukagora ng'ombe chombe chibono muna tokonya kukorana konya gotokonya chire Damaris Kemunto go aera naki ekiombe kyo kiamoire amaegerio ase anyoleire obosemia tugasomigwa mangana amange igoro naki ogwadvise abangina bali morito kaiba gwenete gotoka bwenete kwa nagetari kera bagwate enda yemete nyene arafu ngwa device utole nekito kata yabantu bekenyoro baro sichicho bonega sekiombe kigito at least kero muntu gabwate echo buna tororaiga toko ba device obuya wogo twara chicho boigo abantu babwate obolema mbaraibwa ase banyorire obokonyi abalema mafu bora sechia ina chinyinge nekiombe kigito igotwage chagete ekera baba minto balenge gweta kokonya nyara ke tukanyara nento batwekeri ekere batokonya tukaba no mungusuri nento tukaratiga toje tabene grupo ya bantaba baito chinga kechio boigo nigo baerera na kiobotugibwe chiombe bwa bakonyire ase bakonyora amabere linde konya gochia ase daily nigo baganirie eserikali kubasira elio kwegendereria amabere mbagosanya balentera bagosanya nerigoririke nanje nabagori nerigoririke na nabandi to egera mabera yasoke takoreki tabera igaiga to kunyara konyoni iga yonsi tokoreki tukori nainde torengerereti egente kikito kana inde ebegente kenene kebe none cooperative nainde togosaba mo tonyore breedingia kiagera chiombe tobwate breed yabone ere breed embe tobwate togosaba buna bono county yetu muna bono togosaba musimi wa Simbarati atorigereri na kitora nyora chiombe chingia none mbegu tonyore mbegu erengia era abasako kini chiombe chichieto egere totwara mabera amange na intukurwa Frida Kerubo